So guys, odokké supak ngolu purak sop gaibong, Podumoni olokké gílen nangkul supak purako tumam, odokké purak sém appíng kapolai okko okko kap duji. Kabé gépé, aipé ko ko nang sin dunam pida arangla. Appíng kangkélai purak sé okko duji. Odokké guys, kal dutok video miss kibo mapé. Odokké guys, ticket kati kodé, ticket dém bejek lamang baru 5 tokkongko ladak ekjon do. Odokké sé agot dokké sokké sísané deka lora émdak, odokké bíkkélok, ngolu agom aba banik tatpoyé, aipé jomiyé silok video sé guys, aiyop kal dulang. Odokké so, supak okol míjíng atéyén. Oh, sorry. Bím míjíng émmíl aglí sadak odokké deka lora émpayé. Deka lora émmílopak bím épodak. Odokké ngolu jegako mapoyé, odokké bí sok bikoyé ajjok lubiyé émdak. Okol téyén. O, jegakol aiyop tetpolai. O, thik ase. Odokké ngolu jegakol tetpoyé. Odokké guys, ngolu jega sém kangaboi tubong, odokké kangab gélam supak, ngolu ajjok sowung jirai poyé. Odokké sé lekelokké sokké sisa sisdungné yamé agot dokké bong sisa dokké. इसको कहीं देखा है। चेहरा जाना पहचाना लग रहा है। Mane sé purak sok bikoyé ajjoko tatpolai. Yamé ko, sa starting. Okko okkom no sé purak sok bikoyé kinna. Thik ase, ngo sidém, ngo okai dokké 1972 son do ngo sé, ngok sísa ngo dokké. Aru agot do bole nunga piyam kintu ngo agot dokké kinma. Ngok sísa dokké sé bostu sé mane olop decoration do mane epak decoration yangka abo na. Aru ngolu sé Podumoni sobo ngolu ui kitela. Podumoni, oko Podumoni dén jega sém lubitopan. Ukhamati? Ukhamati Podumoni. Édé jega do ngolu gítela sé ngolu, ngoluk sé okai sé eri sé mane sém na, sé ngok mote 1972 son dokké ngok adak sém. Odokké ngolu supak sém kanggong gel tettulang kula nom ai bagon odokké ngo, ngok dolungé Naharbari. Odokké ngo aminé Singhoram Mili émtak. Odokké ngo Mili ao ko, ayap kanggabla na. Sém ngo 1972 son dom ngo mane hém kindak. Odokké tar agot ikangai sém okai lenge. Acha, nom émpam deka lora nom ngo kotai ta udimi. No yamé dak do sobul mímbírém gíbola émpa gígong kituné. Énémpé mane alimu dangdoro konang ko gíbola ho gítagai. Gíbola. अच्छा हुआ कि आप बीच में आ गए, वरना एक कान के नीचे मारता तो बत्तीस हाथ में आ जाती। अपना रूप नहीं देखा उसने। एक बात बता रे, वो कागज तूने चोरी किया ना? तूने चोरी किया ना? हरामी साले। अच्छा, तेरे को कुछ लगा वगा नहीं ना? तो फिर इतना जोर से काय को चिल्ला रहा था? स्टाइल है बाबू भैया, राजू का स्टाइल। ये बाबूराव का स्टाइल है। Biya sobo 2022 son sobo mane decoration yangkang kona opak. Acha, bostu sé develop duné develop mane? Bostu sé ngoluk kana mote ngoluk ngok 72 son dok, 1972 son dok kom jang opak mane develop yangkang kona bostu sé. Édík develop yangkang kona develop yangkang te, tini bagor sari ongko develop yangkang ko opak. Sé, aino bai pha mo dung ngo. Sé mane ko ngo bhal paisu mane decoration to sai bini silo. Langkula, kalangkula appíng enggol kadung. Kanam silo decoration sé mane bohute poriborton hoi gole. Poriborton sé mane aiya kunam pun okai ludu nango. Airo baidak. Ngodem lugela madubo. Aiye mulo. Odokké supak sé yamé ko sokké tar mane sé siyum sir yamé émsudang na bí. Míjíng émyé maglí sarak tani sé émpil. Tar mane bím yamé émmílo pang ma poragai. Míjíng émmílo bím aipé aglí da, émpil bím yamé kom parak, émpil ngo yamé kom dang na. Bí sé 19 ki 72 son. 72 son dokké bo sém mane sisa jon sunan purag émdak, sé Ukhamati Podumoni purag sé. Émpil bíkkélok ajjoko ngolu, agot dok bikoi dém panam lagapé asinangém seglík dung, ei? Agot do jaga sé rumia dung apé matro. Yumra dagai ajjoko. Aipé rumia dagai ei? Yumra dagai. Supak decoration to beleg hol. Moro yangkang kuna. Hello. Énémpé ikang kuna. Airo kangkan kangku jaga sé baru. Supak mane apunala me hukuti kamangana agot do. Ngoluk sisa do. Énémpé idungane. Deka lora thik ase, odokké. Nokkalo asinang seglík dung. Airo baidak. Odokké. Welcome jonai dung. Ngok YouTube channel so ajjo. Bui hinda ajjoko tattok. Sé decoration tu ngolu 1972 son doko kasa sunné sidém ngo. Odo mane, olopman imankhini bhal nasile, supak mane decoration sayang kangkuna baru. Édémpé ikangkune. Ayop lubito, odokké ngok channel sém okai lubiye nai ma? Ngok YouTube channel sém. Lubito. Ma nom lubi pai. Réngamém kabilang émtei pé. Réngamém kabilang sé channel sém ayopé. Aru bhobissot sé channel sém no okole mélík dakom mélík bilang ngolu émna nom nimontron. Thank you, thank you. Thank you, deka lora dé, thank you. Nokkolop dhonnobad thakil. Odokké guys, silok video do soggong kébong. Odokké sé jega sém kadungai, odokké ngolu silo dungai Boginodi Prak Podumoni okai sé. Odokké supak deka lora cigarette khabo, জ্বলাই দে। জ্বলাই দিলে, এতিয়া টানিব। উৰাই দে। বাহ, মজা। ক'বই নালাগে। So guys, odokké ngolu tar mane supak omanopé ajon kídí sé doying ko kíjon suto sé deka lora bísin logote ase. Odokké supak ngolu durobi ekubongai. Appíngé ngolu omanop ríksuto odokké supak. Ekepé tar mane gílenye kubo na bulum sin sobung ríksuto odokké supak একেলগে উঠিম আৰু ন। ব'ল, তেনেহ'লে যাওঁ। জেগাবিলাক চাই বহুতেই ভাল লাগিলে এই। Odokké bura, oh, sorry dé. No aku bura kung deka lora. Deka lora odokké no, jega sém supak sin asin otídagai. Otída. Bí tar mane supak sin asin otídag émdak sé jega sém tar mane, sisa siduk dokké sisa jonam sé purag émdak bíkké tar mane aimang doying kíjon émdak sé purak kídí sé tar mane émpila bí asin otídag émdak nikpan sulama émdak supakké boyok sosin bí tar mane sé purak sém asin ola kangkol kída. Hei? Aro ne misa? Aro, aro. Abi asin ola. Ekebare sé paron sém ngo okai sém, Podumoni, Bekheli Podumoni okai sém ngo airo bhai mo ngo barong barong ngo gítíl dung supak sin da. Bí mane ema duma to ekbar ko gílígai padag émda. Kuma asin, asin ase bíkko émtumang émda. Émpila bím si ríksuto airup mépoponam doyingé. Odokké sémmípé no yamporopé mépo sakkol dup lagidak. Hei, aru kangkanopé yame tin dup lagidak. Aru noi akirbat ko bilang. Deka loratu bhal thakibo lage buli. Ngolu sin akirbat ko bidung nokkolopé tar mane dhonnobad. Odokké no yamporopé sémmípé aila dup lagidak. Hei? Odokké ki koi? Ko ba ngolu gílenye kubo na. Ngolu ba gílendak kubo, ngolu ukumpé gíkupanamé. Ngolu airup katobo jega sém. Agot kílém dekko sari bhagor besi mane develop hoi golo he jega sé. Aru ngolu 1972 son do develop mangai. Horu hura asile baru. Odo. Ene mo develop kamai ho pak pak develop dung ngo kintu barong bare gítíl dung ek ma dui ma ekbar gídang ngo. Ene mo gída. Ene bile supak ngo gílendak kubo sé lambé so gílendak ku. Ainé lambé, odo lambé kamangai sémpé, pokap seling nam. Sé lamté kídí sém sin kato gai. Kato, sé supak lamtém kap kangkan ai gíle, dak ji ngolu supak sé, sémanda gílena dung ku supak ngolu. Gai gíye kubo supak guang ku. Airo odokké no sémmípé gíye kutil dulang jega sém yongmok lagimang katil dulang. Ngok turdak to pé ngo so gana duye baru. Ek ma dui ma pise pise mane ngo gana duye bona baru. Odokké sém ngo airo airo mo bodak. Aru no sin ngom bhobissot nokkolopé tar mane asirbad dém bitil du. Asirbad dém bitil du. Aikan potil du pé lagi. Ei, no jega sém nikpan tu lagimang odokké ema duma do no katil dulang jega sém aidunei aimanei. Ei, odokké soggong kang ngolu lépo labo ei. Lépo labo ei. Bai odokké no okolok gíyekun supak Gogamukh? Gogamukh gíyekun. Gogamukh gíyekun gari lo. Bí supak Gogamukh jabo odokké ngolu Boginodi. Odokké tata, bye bye.